Саламатсыздар ма, достар. Алға Қазақстан атты оппозициялық партиясын қаржылай қолдауға шақырамыз. Қазіргі жүйенің сындарлы саясатын сынай білген, өз азаматтық позициясын ашық айта білген, саяси қудалаулардан, саяси қысымдардан өткен азаматтық қоғам белсенділерімен бірлесе отырып, Алға Қазақстан саяси оппозициялық партиясын құруға бел бұрдық. Еліміздің тағдырына бейжай қарамайтын барша отандастарымызды бізді қолдап, Алға Қазақстан атты оппозициялық партиясын құрылуы мен оның қызметіне үлес қосуға шақырамыз. Ассалам алейкум, достар. Мен партияның ұйымдастырушысы ретінде саяси өзгерістерді қалайтын азаматтардың партия қызметіне қаржылай қолдау көрсетуді өтінемін. Қазақстанның ірі қалаларында өкілдіктер ұйымдастыруға, жақтастарды жинау үшін үгіт насихат материалдарын жасауға қаражат қажет. Кемінде 2000 адамнан тұратын бастамашыл топ құру керек. Қазақстан осы бастаманы қаржыландыруларыңызды сұраймыз. Партия жұмысына аз болса да тұрақты үлес қосудың өзі биліктің тәуелсіз азаматтық қоғамдағы оппозициялық күштерді дамытуына көмектеседі. Қаражат жинау Жасарал Қуанышәлінің есеп шотына жүргізіледі. Қазақстанның демократиялы, зайырлы әрі бай мемлекет болуына баршамыз атсалсайық ағайын. Алға Қазақстан!